Mwancho murano butko buri tukeri gare Jumanne tariki 3 Mutinyiga 12 mwaka wiga na manga berga kwaneki gwa kurwase county ito ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi chingaki abarimi bekemerige cyane boge kemerige kawa kurwase county ya Kisii ne county ya Nyamira bagenda kumurungania kubatkana amo na kilibaganitie serikali nyako bagiko barigereria ekeonga chinsa ibere cyo butko bware rongoro kwa Kevin Onkoba kurwase nsemelia ye manyererio ni ga kwa Wilson Makori. Ekeonga chinsa ibere nigo tocha kurwase county Nyamira litko liarero nigo egati ya AMC kurwase county simply Nyamira banyaka bakurenera ebikaro byabo munenchiremo yugo kwanera alia agenda twanikwa asensemeyo nabo abange nigo banyaka baba kuikeria chisegi cya siasa kigenda twanikwa kubatkana amono kurusigwa ABC kwa omonogeri bwe bunge ye county simply ya Nyamira muske enokokero aseboigo omo MC ward ya Kiabonyoru muske Vincent Mecha niganya koba okwanira nabwo igotemuna nerebuya egati abaraigo cha mu munenchiremo yo gukine county ya Nyamira roboti uru ni gorwariganirwa n'umurikito Paul Cup Okara mubaro munene bw'abanyanyimbo yonyara ko bagokororekana abumambya ase egeita kyamaga cyo bunge yega ya Nyamira nigobeke gosekenene gocyase bikaro ebyo abamca barobirete kokorali tukeriga lya rero otwanyoranga abasigari ko bayikira ase bunge yaito nande egendo kyogo kumiga babwate biburi konyora basiekire ngaigo ngantu altakeire gokore biasara ali asentomire goja nabana inchi abanta getenda ngendo kyobo soku rende chinsa chinge bikarebyo nigo byanyara ko bigokoreka asebyarawa amo no speaker antrenera bwe tukeriga lya rero mweshimiwa Vincent Benecha oyoro mu MC we chinsa muchiria che wadi ya Kiabonyoru 30 minutes to time, so therefore you are out of order. Next order. Na magega yo gukore bikarebyo nigo bakonera bariki bamangana maya ase bagendera ko bakomochoko gosereri gokuiga kwanyara ko bagokwenekirwa litukeriga lya rero. Hakuna court order tumepatiwa na hakuna kitu inaonyesha kwamba assembly haitakikani. Nataka kusema kwamba yule speaker aliyeondolewa juma iliyopita aliweza kutangaza sign die ya assembly. Na nasikitika sana aliweza kutangaza akiwa Itibo Ward. Kule Itibo Ward hakuna gazetted area ya assembly na hata hivyo hatukuwa no official sittings ya assembly kule. Yule speaker aliyeondolewa by way of impeachment. Kila mtu anajua aliondolewa. Is not a speaker. Is not a speaker of county assembly ya Nyamira. Hawezi kutangaza sign die, yani kuahirishwa ya vikao ya bunge indefinitely. Haiwezekani sababu yeye is impeached. Na hata hivyo penye alitangazia pia haitakikani. Nyina bo nigo bagendere ko bakomochia igati abarai bari bebwataniri amonetse segi cyagendere ko bachikwene kigwa ime yorogongoro igarwe county ya Nyamira. Sisi tumesanga pesa imemwagwa kila mahali ina terrorize kasi ya wananchi wa Nyamira, and we say we not going to accept. Serikali iko imara, assembly iko imara, vitu tutafanya vile imepangiliwa. Asinsemo yendeni go bamomochire omo speaker oyo akwe siko enokokero na woigo no mugavana we county ya Nyamira se okwebwatanya munechi buraburu intoki agendera ko bagekurateria magendere meye county ya Nyamira. Omwana nale twabuta kuru assembly ga igokoro kwokero olengo mo speaker uno mwana tuligete twaligeta kore atotenenera buno munyakero goito twa nyorire ngata ikonyara gwikiraniga asibu na yabwenderete twamurusiri ororo na ende bono gitwa murusiri ororo intu twamuligete na indi tokumubuta omo gavano ito ororire nga nerore kumwegerera mono ekara tokotaka kumurusi ororo omo protect ono gavana taisa negetinga okero chire igaro chinera ko gendari. Impeachment has no reverse. It's a resolution of the house and there is no court order that can part the proceedings of the house. Assembly itself ni high court. Nyina bo nigo ebikare biga bono birachikunyara ko bikogenderera asebalire iranga mbachikunyara ko bako enne kyangango kwanda bare amaganyo y'abananchi
ili kuenekelia wananchi amagenderero. Tumesema kwamba tutafanya kazi yetu vile ambavyo tulikula kiapo, vile ambavyo nilipenda kusema kwamba hapa awali kwamba tutachunga mali ya umma. Kwa hivyo ningependa kumwomba Gavana Nyaribo aweze kufanya kazi yake kule executive, awachane na assembly, because we have got separation of power. Na indu toko batebinga tuko imara dutagete ko manyanga chibesa chie county assembly ngakijigo tumeka egina kibatagete ngantokora igo abantu baminto kababa toereru eginko reporteri gataseni kya wanjete kya Getembe inchego nkuru kwa Polycarp Okara. Right, timbu ya manasano murikito Polycarp Okara na roboti urwa senchira yubu kiranu. Mwanchu muriato kwirana asensemelia ya kemeligie chae litkuria lero nigo abalimi bekemeligie chae kurwa ase factory ya Ogembo yegotoka ase wodi ya Botendere bunge ya Bumachoge chache county ya Kisii nigo banyako bagusangirikana ase factory yo munenchiremo okwanira egati yali baganetie ensemelia KTDA nyako bagegwikirania okwana chinga kicho niga bange babiro batemna nigo barachikubwatia amachiko anemono aliabekire yokolenda kemeligie chae mna tokumanigwa no muriketo Isaiah Maobe na erekiro mwaka barayi na boiga abalemi bonzi niko bakumirana egere okwanira mangana agenda takuba bwatrani na nemono asobolemi bwabo bwechae baukwana litukolia lera ase factory Ogembo ekero bakoro musangirikano obo okero mwaka umusangirikano yunigo urenge oyubwa matunda maya asenge njunigo banyorero basemi obora chiko bakonya gokinia obolemi bwabo neria ba director ba itombi amano asaya ari batotebiri konya yandi totamanyire lakini bono tuamanyire muna remi tigatogenda toreke bisase konye to saretie totorecha engia erinde nandu tonyora mapata maya twatebiwe yakintu kiagera bona chitega chance ne chikiro chiakea kiwekero chiachiko tukumaka matumizi ekagera chibasa chikakea batebinga tigatwirana mugundo toroserie cha yaito ekiagera gento kiairanirie factory ya yaito Ogembo nse na asengencho to bwatero production uko basabanga tigatorete echae nyinga seke gwanda giita egera to bwatero twins chinga kichicho abarayi abo babalemi nigo babolire abalemi bamwabo gutumika ubuyo buyabo libakwa gokurase factory egera koroserie chae abona gukine ligesa ilira bakonya konyora chibesa chinyinge tigakobekera aifataraisa twairu mogobekera chinsiaga roserie chae buya ndotonyora mazama ya tonyora chibesa togosomeria bwana boito na kubwatekana amone bina bibwatiraniti abalimi becha nemuno kurwese factory eyo na boigo factory ya beregeneria nyamache na kiamukama abalimi nigo baboliri bachikoegwa libagali abusio nemona kerebine bigotegererwa egera na barabukonyora kirikigenda takoenekiwa ase bigambiro wasimame kotini ndio wajulikane ndio wenyewe wa hilo shamba, sio kwenda pete yenu alafu mnatuambia maneno, mnaenda kotini mumeongea, lakini hakuna siku wakulima wameenda wameangalia mambo yanaongewa kotini. Asante. Kulengana amo na abalimi nigo bagotea ngogoitirwa gwichae abo nigo gokwirira abalimi abange gukomoyo na boigo bairira konie chae yuguchase sokuru egento geo keania ebirengo byechae bigocha ase factory ni soko huru nekere factory twasinyana na barabwo kagote bigunga echae nembe kwanyoro mukaranyo gwake echae ekero na tornare ngaikoira ono goitamo ni soko huru abalimi abo nonya na boigo nigo baene kiringa nigo bago chigotole chae ingia na boigo koene kiuna ngoleta bale chae kugulika hase nonya na boigo baburira bakarani ko bali baga na boigo kuligiriria ngamba chole chae yue egere ko yepima na mwana yote tokianga okemuno goiterwa bakarani intu abalimi tatari chae ingia kuru mugondo kito ikira banyakwa mitu twens pina abalimi tuli chae inyo kerembe tonye chora epimwe tari ago itirigume misi tokianga okemo chamo lumweno ikatwara obuna ba committee toligeria chae rio goitirwa twa kesi ni ase factory bakarani bobata borocho tokoleki chae chekigwe epimwe goitira goitirwa chae jera da abalimi rete chae so bonga rande chae ngia
orete chaembe ke goiterwa tabenga sinlebi kuwatekana amo no komentekana gukugurwa echae omugwakiri we factory yo Gembo Evans Mirieli nigono nyona boigase miri abalemi ngalichi control lirabagambi barabwo ngonya bakogendera koni echae ayokonia lichi koni echae ni mwaka 2020 ndio gotiga Goto kuwato muhuri to watanomo nomonia Ingulipatri getasen kia getembe Kruase factory yo Gembo egotoka se bunge ya machoge bwa chache me county ya Kisii Elietaliane Isaiah Mau Bia mono sana mulikito Isaiah Mau Reto kwera Miri county ya Nyamira litikulia rebogo nigegati ya balimi beke merige kawa korwa ase kenyoro kia Nyangoko yegotoka ya Nyamaiya county ya Nyamira niko babiri bagwesoke na ukwanira igoro yobukurumi bogandite kwane kigwa ase ensemeyo anamona sensemelia kemerige kawa okwana chinga kicho abangi niko babiri bakuboria serikali ya county ya Nyamira ochikwane kengo chere kuligiria engane yumne nchiremo yokobakonya gukine kemelia ge kawa roboti uro nigoro aliganigwa no muliketo Polycarp Okara bagukwana nigetasine kiga getembe abalimi abaiga nigo baorokire gotago kigo kwabo kubwatekana muno botineneri ubu bwabere bogutinenera ekemeri kiga na nene ase e society yiga ya Nyabomite asa matukamagega igo twabwa tukutano bwe gosemania ase ngenjo chikauche ito abantu batokiro amataferi bakogenda lie union baji gutanga chibese cy'umurimi akoreterwa abantu aba babeta sa church abakunza kabaru obishamba ko ichi obishirogoro baira na saburi miga kya mumi ateba akarwe besa muri mya ndake nyorukie kenyoruke yari ndake merikiaye erindo buri myobwe kagwe mukire rwigoro ngane county government anyore ogwisia kuri se factory cheituga igo bamurunganirie enjera eniwo yawe yagendere ko bagegutumikwa bobe gendo korengana mona baru baganirie enibe yuko nyara ko bagekwira ni wasibale na kubekwa kerario na kiaba gegutumika ntora amanya abantu abo onyendiye serikali yanja ntwanyeteri bagalisa inebwa ataba ibya babagende itukondiri twanya kobeka seibu no muremi na toretere roni asebo yeti bakaira bagachikonywera chichanga cyaba na kyango ntunto yabo egasi yaito no bole mitokoroserie emigondo tonyore yaki yaito korwa so mugondo elinde toriene ntutokini abana baito tosomia abana baito na barabu bacha ko babuna barabu ntoko gani tosiekererwe kabirenga bune yunga n'abantu abaibito gosiekererwa igo basemere biara wizara yechi cooperatives kurwase county ya Nyamira asogo taigwe kerere kiga kyabona kugaya nengane yiga urimi bwe kawa ya Nyabomite go bugusareka na byonsi bigusareka asengencho ministry office ya cooperatives yabeire mbepi ede ncho nari kuburia kwa niaba yabalimi baita abanyangoko amini Nyabomite society umu county commission ita intervene bono nigo baganiri ngane yiga kugaya no limoryoka nabo igo kwenekerwa gwakanwa engere yabo iyo erabakonye tokuboriga twanchirwe abalimi baito bakorwa siabo baroro banchirwe bagachibara cyucyo siasa cyana nturo cyamata abantu bagiye torro abana kamati mbaro ange babere bagiye na mekore iyo bagiye n'ikibese cy'abalimi n'abalimi baegwa tokuboriga nkiba wanchirwe bagona ni balimi abana balimi omuso badioro chorire gabwo igabwa tawadi kawo ekawe apimetega ne lyagorete tawadi omutunyo no matawadi omweyo yeni go bagendere ko bagusegeta abantu kwane kibuna ngwanje balekemerie kigagi kahawa ekyasa matukamaga kyalenge ekemerie kya ekyo korengana mo nabarabo kirabakonya kwenyorere nibo iyo erabagendererie ase amagimabo obolemi obona butata na baba ebolemi obotwakorire gashingi na munambegete yange ye murocheiga ne kawa utata abana baitu basome banyori chisemi kurwezi kagwe abantu baitu bakobolete Nyamira tabatari inune serikali ngi mutate biri abantu bo maene kora spete onyo muntu usali diegento mukanie abantu bachorira abantu nani mwa kwira sema oti kubiko muntu ndikucho mwa mweke ngochoruru ekero muntu ali sa charged nani ngakyako choroko bubulimi cooperative kamuranje rende abantu aba baminto itobegeto ntutwa cho murembega ebesa yo muremu ibono ya muna yachire omuremu ebego ese yaye airo mwana sikuru cyane wari ngochere
abarire somo sukuru omwana asome sukuru iga abantu baminto tukatubwatira n'oburemi obubuya rosirie kagwa tunatwateba mario gachiche trosirie kagwa ekagwe chikiro chimenteke abantu banyore chibesa abantu buri babaragai atutaki baragai kwa abokora tukitese kagwa ingoripoteri getaseni kia getembe kurugiga sinseme chigachi kanyerukia Nyangoko imeye wadiga ya Nyamaya county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara. Right mbuya munande murikito Polycarp Okara na roboti rwa senchira yubukirano tokwirana ase county ya Kisii osio bwa mariganio yomoyiga ojamurde urachiko korekana tariki 12 cyumutinyi 12 mwaka wiga asensemelia ye county ya Kisii litkolia rero nigo umodisi korwa ase sub county ya Kisii Central ase Rita Joseph Mwangi niganya kobukora erombe ya abamenyikuru asenseme na kwane kimna nigemero Brilliance rachikinya kabake wikirana munatukumanyigwa no murikito Daniel Ntiri Asoko enekebona amariganio onse ikiranire bosio bogochengera hari tuko Kenya yanyoreto bosibole useja muhuride eligo chengerwa kera chitariki 12 cyumutinyi ho 12 kero mwaka elitukulia rero musinia DCC kurasorogongo rwa Kisii Central Joseph Mwangi bakobwaterana nabobwatani bande aho igati yabo homo MCA we ward yewe no Moske Steve Arika nubayikirana asegeti kyanyanturago hasokoligereria na korata asomoyego yo hora chikokoleka unenjeremo yoko enekebuna amariganio yo onsi aikiranire. Tumekuja kuangalia katika maadarishi ya Jamhuri Day ambayo ni next week on Thursday ambayo itafanyika hapa Nyantrago Stadium. So tumekuja kuangalia ili tuweze kujitayarisha na yale mambo yote ambayo tunafaa kujitayarisha kwa siku hiyo. Tumeona ni vizuri tutafanyia hapa. Tumeona kidogo tu kuna mvua lakini hiyo ni ya Mungu, haita affect kwa sababu mahali tutaweka the dayas and tents ni mahali imekauka. Ukwa na chinga kecho moskari kane go kerege tambo kerekiga kya barai au gwancha umayego yiga ochako koleka se ward yebeno ndabona ekigange chikokonya abamenyi bensemiga asokonyura magendero na konyura ali abakoro baeterete asokorwanira obosibole bwense ya Kenya ndinamogoko national government na county government asogwanchirana litukulia Jamhuri Day chitariki 12 tulikolera egetika Nyantrago Pitiko twanyoleta obosibole bwaito asense yaito ya Kenya. Igo twachire gaso koligeria geti otolende ntobwate mepira genderete ekombe kyo mheshimiwa Saili ya 2024 lakini rende litukolie celebration ndo twara mepira ga totora twara celebration so abantu mwensi mwaliganirie elinde mo celebrate na into celebration ya Kisii County. Mage muskari kaniga ikirena nako moyo abasaye abagendete kwerobelia bosyo bogochwe sege kombe ky'umubunge wensemiga ya Nyaribari chache umuskeza irijanda ekiyesaine shilingi 1 milioni 3 nao bagosemelia Obulia okoromukia hasi chigosoli icho iliokoleto bubui hasenka ngosaba abaki mupira moro kinamba likukuru etaoni kuruke umbunga aiga ibenoto maete gochesa omupira igo emilioni ase ntangani asaba mura na 1500 asaba isike ntagete jitigale ase egwodi yiga yaibeno ekogera gobagoteba nga oyo waka sobo namanyete nga kigetikere Goroboterega taseni kyagetembe kurega Nyaribari chache hase county ya Kisii Literane ngoruko Daniel Untiri Yomono sana murikito Daniel Ontiri na roboti rwa senchira yobo kirano tokwirana asense mwende kubatkana amo no umoyiga yobo kwane kinga uchibari gukora segichigenka ase egeka kya motko 15 mo anamono ime yichinsemo ase county ya Kisii ni gorit ko lero egati ya minikuru asense melia ye bunge ya Kitutu cha South county ya Kisii babiri bagosemigwa kwane kinga uchibari gukora segichigenka elikwane kinga uchibari kwegenderia okwana chinga kicho ni go umoyigo yinyakabo korekana se ensemeli ya Nyabururu asa bange babiri bakuburirwa kwane kingo kibare kokora osaro ko mwana umunyaruka munatukumanyigwa no murikito Sam Miyendo
Ekiombe kia Mwanyagetinge Heritage kubwaterana n'ababwatani korwa FIDA igori tukolia rero basangirekana Nyabururu ime ya Kitutu Chache South asekirenga kyoko gikirie chisegi chigenkabu na enchire ya moyo kurwa obosemi bwo komenya okuya na aya nigago chaka chinga ki kampeni ya matuko 15 na bere aya arengete gukora chisegi chigenka na aya nigago chaka chinga ki kampeni ya matuko 15 na bere aya arengete gukora chisegi chigenka agenderete nago kirego chaga igarero egere tonyora opportunity yo gosomia abantu baitu igoro ya mangana gender based violence tosomani ngaki umwane nyaroka gosikwa ngaki akorerwa ngaki agokiniwa ngaki umumura agokiniwa ngaki akorerwa gokwanera igoro je chisegi no botindi bwa nyumba eyo ekorokusomoru gwegesongo gender based violence ase orosagirwa Mwanyagetinge ndobwate chisiro isato esiro yomotenengu esiro yobugambi nesiro yomwando itobwo mogusi oyobwate emegiro ogatwara egekoro gieito ngianchete ebisegi ebitogenderete namase asiki obisi ekorekana ng'abantu mbale bakorwana barwanirira abana b'abantu ntari igori yoka tumakonyora ng'a abande bari kibose abagaka bari bakutaka abana bande paka none abandi basogete gukwana na Getembe TV nigo basegeta okwanera na chinga kyoko bachana kwa ene kigwe gati yababere anane mono abasaye. Our girls, let us have a conversation where if you feel that the young girl has wronged you, you can speak up. Counselors in Baroro, if you're going through some mental health issues, abantu nabange who can help you heal from a heartbreak if it is the case. Otherwise, I would wish to speak also. Ntebenga mangana violence ya buchire chinyomba cheto, watu wakae chini waongeleshane na watu wasikize pia kusudi tuishi kwa amani na mapendo. Kuwatikana no komentekana kwebikoro by'obwiti byamentekanire asama tukabwangoiga nakorengana nabagakawa ayaniga amentekanire magega yabange kweba ekoro yeito nakogenda mamincha n'echimbaratero cy'abakoro ntubuna abangina intubuna abayibuli ni ntutwa twagure mono gukini abana baito asengenjo intumwanyagetinge ego tokorere kegusigie ito otokwegerera ekegusigie ito culture yeito buna twarenge into mugusi bono twachire isiko ye culture yeito ntoli gokora bintu buna byarenge gokorwa ntoli gosemi bana baito buna barenge gosemigwa abana abarenge kogenda noye niburu amwana otebere umwana kya gochikomenya no mukungu umwana umwise kote umwana kya gochikomenya no musacha bono twayasokire isiko noye na abana atokwaruki umwana umumuro musinini umwana atokomurenda abana abakonyoma nasengenjo twatigire kegusigie ito bona abana bagoita na isiko gaiga musacha gagosikwa no mukungu wanje mugakoye kende nkirige kiranya korekana kiragende bobe gotogoteba iga chisegieci chira nyomba musacha agotuomwa umukungu agotuoma igo chikuraere engakieria turamane kegusikerio mwakate naki motangione ona nkondo tachigokwa boiro Getinge agwerorera ko na kerori kiaye nkerora mogayani nigo bono baruro bosemigo chia asaba saibonsi gutwara chimbu chingia erigokora ebikoro bunebi baba balemereria nyoe bagona kuri chindoe baba balemereria mbago nache kauli bwango beita nga besenginjo nga basumbukira se nyomba onyore mbabu atikende tigabaligi omongino ya no mugakoye naenda baba asomire mono na ubakali gweita mono asenginjo nga orione na bwato orione takora tikita bwati igoti gabateme balemerera poteria egetaseni kya Getembe TV Jensam Miyenda Timbu ya mtano murikito Sam Yenda na roboti rwa senchira yubikirana kurende nigoto kwenda sensemo ya kabire ye studio tonyoro basembu Gateme kurena na mangi kwarganetie toskale Bagaka ninjo Getembe ninjo darome mangana mazu bagina ninjo ta cherero nkura geson kagweta abona chiro bogetutu abageka bali mondi gere tiogeka ayogeka ogekomwe bonya gatanyi ogeka na abankuramba ali abagusero mate bona abaga tota cherero nkura geson kagweta naye bono tigana kolenda magara taisai
twara bigeta bantu bakora ko priority se garoda to kora gento gete kora kerio pi me to kora te ko bwatira ni binte binge wono ko nyori chinchu wa ko ko nyori chips ya matoka ko nyore to te o ta cherera yani ngo kerege to na kore bwento numero bilio to ta cherero nkura ke son ka weta kore gento keria ke kore ngete iga nkiona ko ta cherero nkura ka kuna kore binto bia itiga kore to ta cherero nkura ke soni ai kana weta so we ke soni na so saka na mu zia to ta cherero nkura ke son ka weta o yo nkura no mu gusero no yo ke soni no mo pinto bia ngora nsaka bi kwanga kai Magaka ninjo, ninjo etembe, ninjo darome, mangana mazi, bangina ninjo. Wanchumuri kalbunanda sensemeiga keonga chinsaibira senchira yobu kiranto kwenda kurwa sensemeli county ya Kisii litko liarero nigo amayanda abwatanse ase kenyoro kialio kindo yego toka sebunge ya machoko brabwe county ya Kisii maiga yo musaibu miaka igatwa gotoka ase nyumba ya gasireti obugomba bwa asinchira chubo tutukanu kolengana amo no mu chief asensemi ya sereta Eric Onsare nigabirga otamuna nigo omusao yo arengebuya nabo igo nigo abirga kuikelia ebikole bya abana boda boda wasone ase obutumiki bwa mariogo yugotindia insaisa tonenus ekurata ya balio kindange ne chiduka na to momotureti amanyanga nkegendreta asama to bakura oikoro nyora no mwana okoruku Fred onduso ogari bwangentire ni tomo ko jana baskar balio kindo twarangelio sias kenyanya tumainkegendreta by now ntoko na kwana ngekenda takara university ya sakira on mo bero rusigu oiru kanyanya omako anda sama nyana bagota bochikwe kumashari bono mwambi ni gara yo kogosa kagere kijane geke kia ikolu bugima bwae esengenchu yo gutateba because abantu ko nyama mentally stress chabo according to form for 2019 kanyanko kandiale piki kisi munabanyana batatebi tera cheste piki and stage ne sirio kindo ndikengenya ko ba around inside Uganda tebe akirinde nko babire so de nse itaba no gagusi itebinde binko babire sio itanko bachire chinyinge and actually abanta bange bawita sengeja konyoro montabo ati stress chae dakini atekwana na kukwana na banta makonya gosbateba niyo bumana botoka se muchana Wanchumuri tokwirana asensemo ya siasa litko liarero nigo egatia minyikuru asensemelie bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii banyako bakone kinga babire bakurwa ebirengeri byabo ao egatia alia umujumbe bwensemeyo nabo kubaterna amone nsemeli ya CDF ebwenete kubakorera nigo roboturu duwariganigwa no muri Kito Brand Sagini Isena Litko lya lero nigabwatani kurwa service bunge ya Kitutu Chache South abakoragwa no chairman OCDF Alphonse Nsongo nigo baikirana se ward ya Nyatieko elia Kitutu Central na bugeli ya Nyakoe ya sumuro libugo sangerelia ibirengerelio ayaringeta magenderero barachikogania inse yekegancha kya NGCDF ali agente kokoreka nse yo mwaka wenibo 2024-2025 na ali barachikogania omwaka 2025-2026 twale go around our constituency twabwate ward isatu that is Nyatieko ward Kitutu Central ward ama na Nyakoe ward tokora public participation yere kirenga ya serikali na CDF lazima ikole public participation after every 2 years kwa eleza wananchi abanyene the major stakeholders for their priority projects tumanye submit with your board asomoro belioyo makonge chwode chigani garorekana ko bayamo ochakera umuchando westima chipara kukinie birango bechiskuru ase bunge yega goika bamenya bega kugania bagambi baba koroseri wa chabisi chekerero tokwana rechi emangana yestima eranda the national government kartwalenge moina arisa wachave are they not given the same amount of money estima nega ndata chipostin chumo ire kere ndongero market yetu ya Nyatieka pamoja ni market yetu ya robot yali chi market yetu cha tuali some problems kitakere our area MP amobilize our rights mnaona robot yali we don't have rights ege sunte kero ogwebe ogwati tensi tutakere to embawe chi skuru cheito chabo Kitutu
For instance, ngo yutorenga CDF kiti yaito ere kwa ira nubuchi chiskuru cha kitutu cha North specific rinyanganda. Twaro sabanga chibasiri chari go chabunda nyatieke yaito ni skuru engoro chikonye locality na gokire kera abantu ba CDF bakire gotoboria maoni twabaire batokorere gasi aitwe katora korwe gasi ntogoke ebinde bire batokoreire toisanike na birobyo ande ntoroche na mwesimi wito nagenda takokora yatumuriga mbia mono tumomente chinguru. As much as abantu bateba go say CDF enyene goteba ngango korere fencing each school, the fences are not up to standard because ebakubiterege changa and we know abana botambe n'abakabara igo ekero mojumbo uchikondro kora the fencing and are requesting a change enchera yogo fence to make na matoboli or something else that can at least bring a fence yerengi yake gwetania chiri chibekiri chipost ne bichanga orosiri ama infrastructures chie chiskuru gweta ebirasyo bekire gweta abanambara abale kubakurwa poor background arumo simi waje tukamotebi tukamaba kamarieta para umbo batikende bakorona ite round kana chite ataba ngainchwe mosomi bosa kimaade ngo simi na karo koja konkafa lakini ale kumunyorie palimo kumanyora kakimotebi nga abana balimba tagete babe paid for kiara tu run school with a lot of deficit akatu asirwa kana baka na watchmen na workers. Omunyakirogo OCDF Alphonse Nsongo nigane kinsi obotenere bo mubunge borogongo musikanto nikibagandi mbachikubaikiraneria bamenye bebunge yiga magenderero kolengana na magani yabo eliko kinia ibirengo byebunge yiga Wale tuachakira nyatieko twakora public participation twaenda Kitutu Central Ward daraja 2 twakora twaenda twachikokora alinya kwa maadi maambia tuchake public participation to St Patrick's yere nero nya mo Bugusero Ward tuchikokora ali otero yere Bugeka Ward. So by doing so tutakuwa tumemaliza the whole constituency kwa public participation yere ichiko asa serikali na lazima amna CDF takole public. Ile tarane Brian na Sagini Isena. Right imbuya mnasana mulikito Brian Sagini Isena kulenda abonoto wikara mwari wekeonga chinsa ibere chobutwarero akoba yebiro nigo omunyagitari kuri asensemelia Walfit eberga uka asensemeiga nyakoba tokoso asensemelia yokomenyo kuyake bachano toskali.